ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯜꯗꯨꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯠꯇ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯁꯝꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯏ ngасai panbigiba Vijay Govindagidushu hanadagi laamba aikoiga sagonarakpa hiyang tanabadushu matamgi leiriba chanapatha lining laishonduga sagonarakpa Vaigachandra Maharaj matamdagi amuk taurakanda Vijay Govindadushu amuk moina reinvent tawbagi wani hanadagi leiraba aikoigi aina ngasai haijaba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯤꯏꯟꯚꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯊꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ MLA ꯁꯨꯖꯨꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ngасai reinvent tawba anoba saklon amasi tawnaba silakpa matamda ngasi modern games ta olympic ta yauriba hi honbaga mari leinaba sporting event mayam lei masida aikoi gi player sum Kerala se dum pai aina da parliamentary standing committee gi tour akoi gi study to chatli ade de Orissa da chatpada Manipur masana coach oiraga waza oiraga lehawi sports institution ga su siga masiga sagona baduna modern invention tawbadasu masigumbadagi chanabidugi continuity ama madugi chatharakpagi saktam ama kahendabagi loina na ahongba makhal mathengi pochai hapchanuna modern gi dasu anoba hongai bai koigi mioibagi malemgi thak dasu masigumba sanabaga manabadasu koina fajana tawba ngamnana bagi yumpham ama maru ipai kusina holamba dugaba khusanani haina logde aduna sin koigi sinbi rebisingna tradition amabu aikoigi inat amabu ngakna chatpa amasung anoba sakyol ama pinana hotnabada modern sports ki foundation amani haibasisu akoi ningsingba phai haina khali aduga amaromda yamna nungaiba mana masigumba kumon gi suma akoigi function pangthok pasigi achouba maruiba saruk amadi aikoi se imung manung khakna tawida aikoi haiba proof amabu amukuna nahonga ningsingba madugo reaffirm tonba koina mase moigi anthropology tamba kanguna collective ritual hai ritual ama pangtho khanda aikoi gi group ki solidarity gi madugi yumpham ama sagat pase